Taką miałem minę, jak się dowiedziałem o tym, o czym wam zaraz opowiem. Siema moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, witam w piękny ten wtorek, godzina 14:29. Słoneczko pięknie uroczo świeci. Piękny dzień, pogoda dostała ciulca. Znowu jest 20 stopni na plusie, przez to ja, jak słychać, non-topper od 3 tygodni zakatarzony. Słuchajcie, taka krótka sprawa. Chciałem nawiązać do takiej informacji, która już się pojawiła jakiś czas temu. Pani CEO, czyli ten skomplikowany skrót, to sobie już sami rozwiążecie, YouTube'a apeluje do widowni YouTube'a i do ludzi: pomóżcie nam, bo szambo wyjebało i te nowe dyrektywy Akta 2 tak zwane, wiecie o co chodzi, to było głośno ostatnio o tym, zarżnie YouTube'a i nas zniszczy i pomóżcie nam, głosujcie przeciw, róbcie coś, wychodźcie na ulicę. A jak wy, YouTubie, traktujecie ludzi, którzy na YouTubie tworzą content, zawartość tak zwaną, czyli filmy swoje postują? Jak wy ich traktujecie? Widać w komentarzach pod filmem z apelem tej pani, który sobie możecie znaleźć na YouTubie, jak wpiszecie CEO YouTube asks for help czy coś takiego. Jak wy traktujecie ludzi, jak ja zostałem potraktowany. I teraz, moi drodzy, krótka historyjka. W sobotę wstałem sobie, odpaliłem w ostatnią sobotę maila i co się okazuje? Jeden z moich filmów został, uwaga, zablokowany, usunięty i na mój kanał zostało nałożone ostrzeżenie, tak zwany potocznie z angielskiego strike, który tam wam upośledza, ogranicza pewne funkcje na YouTubie. No akurat to jest, w tym momencie zablokowano mi możliwość transmisji na żywo z YouTube'a, czego i tak nie robię, także w sumie, jak to się godo po śląsku wciuli, to mam. No ale 3 takie ostrzeżenia i jest usuwany kanał na YouTubie. I te pierwsze ostrzeżenie to o tyle, że one po 3 miesiącach się traci, się usuwa. I teraz uwaga, za co dostałem te ostrzeżenie i za co ten film został usunięty? Nie wiem, bo YouTube nie podaje wam żadnego powodu, tylko że film narusza wytyczne YouTube'a. Te wytyczne możecie sobie przeczytać. To jest takim prawniczym, urzędowym językiem kilkanaście stron tekstu. I ten film narusza którąś z tych wytycznych. Którą? No też nie wiadomo, ale narusza. I moi drodzy, jaki to jest film? Jest to podcast, w którym nie ma wideo. Jest po prostu plansza. Miałem taką króciutką serię, chciałem robić, potem mi się odechciało. Radyjok, gdzie sobie po prostu robiliśmy podcasty. To nie wiem, czy już były 2 czy 3 odcinki chyba tego. I to był podcast z Łosiem, panem Old Upa, z takiego portalu kiedyś był Safe Project i może kojarzycie, kolega literat. Też taka postać w internecie rozpoznawana. I my tam przez godzinę 10, bez żadnego obrazu, bez żadnej muzyki, dyskutujemy o tym, jakie powinny być systemy, dyskutujemy o systemach oceniania gier. Generalnie, który jest najbardziej tak jakby dokładny, czy ocena procentowa, czy skala 10-stopniowa, czy szkolna na 6 i tak dalej. Nie ma tam żadnego obrazu, nie ma tam żadnej muzyki, nie pada tam ani jeden wulgaryzm, nie ma tam obrażania papieża, innych religii, innych ras, przekonań, nic kompletnie, co by mogło nawet najczulszą osobę urazić. Jest to podcast merytoryczny, wręcz nawet trochę nudny, o tym, jak ocenia się gry. Nawet nie ma tam wypunktowanych jakichś konkretnych studiów gier, na które by się ktoś wypowiadał negatywnie czy coś. Nie mogę wam tego niestety nigdzie podesłać, bo ten film jest zablokowany i tylko ja go mam do wglądu przez 7 dni, czyli sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, czyli jeszcze przez 3 dni mogę go oglądać, żeby znaleźć w nim swoją wielką przewinę i potem już nie będę mógł. Także zdobyłem się na to i obejrzałem ten film. Wysłuchałem, bo to jest podcast. I nie ma tam kompletnie nic kontrowersyjnego w żadnej mierze. Nie pada tam nawet słowo dupa nie pada w tym filmie. Mimo wszystko YouTube twierdzi, że narusza on jego wytyczne i należy mnie ukarać za niego. Podcast zuploadowany w 2015 roku, niedługo będą 4 lata na YouTube'a.
Tak, moi drodzy, działa YouTube. Tak właśnie YouTubie działacie. No i co? Ja złożyłem odwołanie do tego. YouTube napisał, że po dokładnym sprawdzeniu tego materiału podtrzymują te kary nałożone na kanał i nie wycofują się z tego. Po dogłębnym sprawdzeniu my ass, jak to mówią anglosasi, nie uwierzę w życiu, że YouTube ma oddział z ludźmi, którzy siedzą i ktoś godzinnego podcasta słuchał i z tą listą sprawdzał, czy to czasem nie narusza jakichś zasad tak zwanych wytycznych YouTube'a. Tu mi jedzie. Panzerkampfwagen. Także no, YouTubie, coś mogę powiedzieć. Ja to zgłosiłem tam do swojej sieci partnerskiej, oni to będą wyjaśniać, bo chętnie bym się dowiedział przynajmniej jaki według nich jest powód tego. Chociaż przypuszczam, że po prostu coś się pocurwiło jakimś dziwnym algorytmom YouTube'a, które jak dobrze wiecie i wszyscy to wiedzą, działają w taki sposób, tak niezrozumiale i tak dziwnie. Niektóre filmy ograniczając zasięgi, innych filmów znowu zasięgi windując, jakieś szalone w ogóle. Ja to na swoim kanale widzę, bo były filmy, nad którymi się powiedzmy napracowałem, z jakimś tam montażem, fajnym treścią i tak dalej. I one mają tam 2000 wyświetleń albo 3. A mam na przykład godzinny film z Team Fortress, gdzie gram w Team Fortress 2 i on ma 200 000 wyświetleń. Godzinny film z Team Fortress 2. Nie zrozumiecie tego, ja już od lat nawet nie próbuję tego robić. W każdym razie no tyle, moi drodzy. Jakby mnie pytali, za co siedzisz, to bym powiedział, za niewinność. No i generalnie zostałem udupiony za niewinność. No nic, czekamy, zobaczymy. Jakoś wiele to w moim życiu nie zmieniło, tylko takie demotywujące jest to, że skoro mogli się przywalić do tego materiału, to serio mogą się przywalić do wszystkiego o wszystko. Bez w zasadzie żadnej przyczyny, no a już na pewno wam tej przyczyny nie podadzą i tego nie wyjaśnią, czemu tak jest. Patrzę na czas, 9 minut 13. Dobra, żeby za długo nie mówić. No i to tyle. Także YouTubie i pani CEO, jeżeli chodzi o te akta 2 i tak dalej, wy mojego wsparcia nie dostajecie, bo po prostu no nie zasługujecie na wsparcie żadnych twórców, którzy mają tylko utrudnianą swoją pracę i często też z tego YouTube'a rezygnują na rzecz innych platform, bo YouTube nie jest jedyną jakby platformą, gdzie można zamieszczać swoje produkcje wideo. Cóż, powiem tyle. No róbcie tak dalej, bo od lat na YouTubie zmiany idą tylko ku gorszemu, a ja to tylko z takim średnim smutkiem, bo ja ani nigdy na YouTubie nie zarabiałem, ani jakoś się nie opierałem na tym za bardzo, bo nie można nazwać tam, że można sobie kupić parę kebabów miesięcznie jakimś zarabianiem wielkim, ale jak dobrze wiecie, te ostatnie szczególnie zmiany w ciągu roku, dwóch takich dużych twórców, szczególnie tych, którzy wypowiadali się na przykład na tematy polityczne i tak dalej, dotknęły bardzo, do tego stopnia, że oni często swoją działalność na YouTubie musieli skończyć po prostu, albo zostało im to ułatwione, czyli ich kanały zostały zamknięte, zbanowane. No. I to by było na tyle. Na YouTubie, moi drodzy, bez zmian. Także dziękuję wam pięknie za uwagę. Jutro co? Jutro Halloween. Znaczy w sumie w noc z środy na czwartek ja będę robił streamka halloweenowego, będziemy coś tam wycinać, jakieś dynie, będziemy sobie tam coś jajcować, także moi drodzy, co Twitch TV Niklaus, tam was zapraszam, a jeżeli chodzi o ładne zdjęcia albo jakieś informacyjne rzeczy, to bardzo gorąco zapraszam na mojego Facebooka i na mojego Instagrama. Macie wszystko w opisie wypisane. Także no, to tyle, moi drodzy. Żegnam was Piklrikiem i trzymajcie się ciepło w tą, póki co, bardzo ładną, ciepłą jesień.